Rab qeej nyuam ua tau tshiab no. Rab qeej ni ces nws twb nrov pheej tshaj no, nws tsis nrov na, nws yeej nrov pheej tshaj. Tab sis nws xyoob tsis tshua zoo nkauj no ces rab ni yug xab yeeb xwb no. Rab ni thaum nqi ces ib tsom 5 npaum xib no. Nej leej twg tuaj yuav txog hauv tsev no ces ib tsom 4 txaus no. Nej leej twg yuav no ces kib ncig hu xov tooj tuaj os. Nej kheev noog cov qeej xab yeeb ni, rab ni yog ib rab qeej xab yeeb na. Ib rab qeej xab yeeb os, rab ni nws zoo tas tab sis cov xyoob nws dawb tsis zoo xwb no ces kuv yuav mus pheej yig na. Rab qeej ni nws nrov os. Rab qeej ces kuv muag ib tsom 5 thiab na. Ib tsom 5 ces kuv twb npaum xib os, nej nyob twg yuav xib tuaj tas tas na, nej tuaj nqa hauv tsev ces ib tsom 4 xwb na. Nej leej twg xij noog tus nqi na, tus nqi ces kuv tag nrho kuv cov video ces kuv npaum zav rau hauv na. Kuv tso nqi tag nrho, nej tsis txhob sau sau ntawv tias rab ni ho ntaus rab ni ho ntaus ces kuv twb npaum rau hauv na. Nej leej twg yuav kiag ne ces nej hu kiag xov tooj tuaj ces kuv txawm keeb npaj zag los thiab kuv nkwm rau nej thiab na. Tus nqi ces kuv twb npaum rau hauv, kuv tsis sau ntawv mas kuv twb hais lus rau hauv na. Tus nqi ho ntau thiab nws nrov li cas ces kuv hais kiag ces nej xyuas kiag ces nej yeej paub tias tus nqi nws yeej yog li os. Kuv nkwm tuaj nej no.